What do you look for in a crime fiction festival? Bestsellers? Prize winners? A new favourite crime writer? At Gwyl Crime Cymru Festival in spring 2023, we'll be offering all of these. But much, much more will be available. Because the home of our festival is Aberystwyth, a little town with a long history and a big heart. Once home to Welsh princes, Aberystwyth is now home to the National Library of Wales and Aberystwyth University. The sweep of the town's Regency seafront pulls the tourists in from around the globe. Aberystwyth even offers the chance to watch dolphins as well as crime writers. Festival goers will be able to enjoy gourmet food and drink as well as delectable discussions of murder, mystery and mayhem. You'll find live music in warm, welcoming pubs, as well as lively discussions on our festival stage in a former music hall theatre, with plenty of authors around for lively discussions of your own. Come and get cosy with the crime. There are hidden alleys and ancient byways to explore where murders might quite easily be hidden, and a funicular railway to take you to the top of Constitution Hill, where you can enjoy the Camera Obscura. And if you stay for a few days after the festival, you will be able to enjoy the breathtaking scenery of Ceredigion. The countryside and coast can be viewed by boat or heritage train, on foot and two wheels as well as four. Whether you love exploring lush river valleys, walking unspoiled beaches, or discovering the history of this beautiful area, Aberystwyth and Ceredigion have so much to offer. So come to Gwyl Crime Cymru Festival next spring. You might just discover your new favourite crime writer, as well as your new favourite town. Noswaith dda a chroeso cynnes i'r digwyddiad yma fel rhan o Wyl Crime Cymru. John Gower fenw i, mi fyddai'n siarad nes mlaen gyda awdur y llyfr yma, Alun Davies, a Gwen Parrott. Ond am nawr, gewn ni ffilm bach fer i gyflwyno'r Wyl yn ei chyfanrwydd. Neu falle ddim y fi sydd wedi camddeall. Mae yn batrwm yn ystod yr wyl eleni i gyflwyno gwaith awduron falle sydd yn llai hysbys i'r gynulleidfa nac eraill. Ond yn yr achos yma, heno, mi fydd Alice Hawkins yn cyflwyno gwaith Gareth Williams. Y diweddar Gareth Williams oedd yn aelod o'r gymdeithas ac mi fydd hi nawr yn rhoi cyflwyniad am 5 munud am ei waith yntau. Felly cymysgedd o gyflwyniad a hefyd teyrnged. Felly draw i Alice. Diolch, John. Fe wedodd John, Cadeirydd Gwyl Crime Cymru, Alice Hawkins ydw i. Fe wedodd mae heno mae gyda fi'r fraint o gyflwyno gwaith ein diweddar aelod, Gareth Williams, a fi farw mis Rhagfyr llynedd. Dyn hyfryd cyfeillgar a doniol oedd Gareth, a dwi'n cofio'r tro cyntaf i mi gwrdd ag yn Llyfrgell Canolog Caerdydd pan oedd Crime Cymru yn cynnal enwli gyntaf mewn partneriaeth â'r Llyfrgell. Daeth Gareth i'r digwyddiad fel gwestai a gadawodd fel aelod o Crime Cymru. Ac un o'r pethau dwi'n cofio fwyaf amdano, oedd e'n gwenu ac yn chwerthin yn aml iawn. A phan dwi'n ei weld yn fy meddwl, Gareth, fel yma fe, yn chwerthin. Felly mae'n bleser mawr i fi i gyflwyno ei chyfrol olaf, Yr Eryr, dyma fe. Y drydedd nofel am Inspector Arthur Goss, dyma'r ddraslun.
Mae corff wedi ei ddarganfod mewn wal yn rhef fechan y berig, a rhywun wedi saethu at y cwch pleser môr forwyn y berig, un o fusnesau bach hunan cynhaliol y dref. Ond pan fydd cyn inspector Arthur Goss yn dechrau derbyn llythyrau yn y post, mae'r bygythiad yn dod yn bersonol. A dyma pennod 1. Mrs Morwenna Griffiths oedd wedi gweld y llaw gyntaf, yn hongian allan o'r wal goncrit wrth fynd â tonto'r spaniel am dro. Bu Mrs Griffiths yn dipyn o seren ar newyddion naw yn mynegu ei syfrdandod wrth weld y fath beth. Rhaid bod corff yn cysylltiedig â'r llaw, a roedd yr heddlu wedi disgyn ar y berig yn noson cynt fel pla, a rhibannau glas a gwyn o amgylch y wal at faes parcio'r ogof. Bu llawer o fynd a dod gan bobl mewn siwtiau gwynion, ac ar un achlysur daeth peiriant tyllu pneumatig a chlywyd ei sŵn yn dyrnu wedyn. Tua amser cinio, daeth ambiwlans di a diflannu y tu ôl i len plastig yr heddlu, a gwelwyd ef yn ymadael yn fuan wedyn. Eisteddai cyn inspector Arthur Goss ar fainc gyfagos at y promenad, a gwyliodd yr holl fynd a dod a diddordeb. Bu yno ers canol y bore, wedi clywed llais Mrs Griffiths ar y newyddion. Agorodd y llen plastig a daeth dyn barfog cyfarwydd trwodd, yn tynnu menig grwber o'i ddwylo. Siomai, Mr Goss, meddai. Siomai Stanley, atebodd Arthur, gan hanner wenu ar yr inspector ifanc. Syniad pwy ydi o, neu oedd o? Oes, atebodd Stanley. Oes syniad dy chi, olodd wedyn? Oes, oedd ateb yr un mor goeglyd yn siwtio Arthur. Wel, pwy te, olodd Stanley. Ti gynta, meddai Arthur. Chi ddim yn newid, Goss, meddai Stanley, a Gwen lydan. Arna ti un i mi, dwed dy ddweud, mynnodd Arthur. Roedd y corff mewn cyflwr syndod o dda ar ôl bod mewn bag plastig yn y wal am gyfnod. Mae'r croen wedi mynd gormod i ni gael ôl ei fysedd wrth gwrs, ond fe gawn ni ID o'i ddannedd e. Synnwn ni ddim nad yw e wedi bod yn y carchar ar ryw adeg. Unrhyw syniad sut buodd o farw? Dim arwen amlwg. Chwilia am olion ketamin, meddai Arthur. Pam eich chi'n dweud ni? Hen drwyn a gwybodaeth leol, meddai Arthur. Syniad am bwy roddodd o yno? Chi'n gofyn gormod nawr. Ti'n gwybod cystal â fi, meddai Arthur, a gwyro ei ben yn awgrymog. Ydw, ond dwi ddim yn agor fy ngheg yn rhy gynnar. Yr hen gardiau na yn agos at dyfresti o hyd, Stanley. Ie, y lle gore iddyn nhw fod. Diolch yn fawr. Diolch, Alice, am dod ar geiriau'n fyw a hefyd dod â atgofion yn fyw am y diweddar Gareth Williams. Mae'n bleser gen i nawr cyflwyno ein gwesteion, fy ngwesteion heno, sef Alun Davies, aelod llyfrau fel Arlywydd Llofrydd ac yn wir drioleg sydd yn cwmpasu o gwmpas y llyfr hwnnw. Mae Alun yn byw reit drwy'n y gornel i mi yn Parc Victoria yng Nghaerdydd. A wedyn rhywun sydd wedi bod ati chydig yn hirach na'r ddau ohono ni mewn ffordd, Gwen Parrott, sydd wedi llenwi, byddwn ni'n tybio, hanner silff llyfrau gyda'ch gweithiau chi, felly croeso i'r ddau ohono chi. Gai ofyn yn gyntaf, beth nath eich denu chi at y ffurf? Beth nath tynnu chi tuag at sgwennu llyfrau trosedd, Gwen? Am na beth o'n i'n darllen, mewn ffordd. Pan o'n i'n ifanc, dim ond fan llyfrgell oedd yn dod o gwmpas yn pentref Anghysbell ni, ac oedd na lot o Agatha Christie ar y fan llyfrgell. A dyna sut ddechreuais i ddarllen. A maen nhw wastad wedi apelio ata i. Mae'r holl genre yn rhywbeth sy'n taro tant gyda fi.
Pa bentro oedd e? Yn Sir Benfro o'ch chi'n tyfu lan, yn tyfe? Benfro dwi'n dod, Bwlch y Groes. Ddim yn bell i'r mich. Beth oedd merch ifanc ymwlch y Groes yn meddwl am anturiaethau rhywun fel Agatha Christie? Oedd yn dod o ddiwylliant arall, oedd mewn iaith arall? Beth felly oedd y berthnasedd? Wel, mae'n rhaid chi gofio, dwi'n dod o gyfnod Uned Blyton, gyda'i straeon am Mallory Towers a'r bywyd Saesnig dosbarth canol na. Felly oedd Agatha Christie ddim mor ddiarth a byddech chi'n meddwl, mae angenedlaeth hi gath i codi ar straeon fel na. Wel, mae Agatha Christie yn rhywun naturiol iawn i symud i mewn iddi. Ac oedd dwi'n mewn gweud bod e'n gyfarwydd, ond oedd e ddim yn ddieithr chwaith. Chymod, yw pobl ddim yn newid, o pobl rhywun peth, ymha sefyllfa bynnag maen nhw. A hefyd, falle bod na rhyw atyniad yn y dieithrwch. Chymod, mae hwn yn rhywbeth hollol wahanol i beth dwi wedi arfer ag e. Alun, dwi'n tybio taw nid Agatha Christie ac Uned Blyton yw eich dylanwadau cynnar chi. Na, ond os chi'n meddwl, really, o ran plant, mae dy fi blant sydd yn sort of, wel, yr un peth y ti, John, maen nhw'n sort of oed cynnar ysgol uwchradd nawr, a mae'r cyfoeth o lyfrau sydd i'w gael iddyn nhw yn rhywbeth, allan ni ddim really fod i dychmygu amdano pan oedden ni i hoedran nhw. O, dewch chi weld, Uned Blyton yna, Just William a llyfrau ffordd yna, ond oeddech chi ddim yr tsunami o lyfrau gan comediwyr a bobl ffona sydd wedi dod yn sgil rili y llyfrau Harry Potter yn agor lan y barchnad yna. So, o'ch chi'n gallu darllen rhai pethau fel, o'n i'n darllen rhywfaint o Uned Blyton hefyd, ond wedyn mae'n yn fian iawn, chi'n cwpla pethau, a mae'n rhaid chi symud mlaen i lyfrau oedolion yn gynharach rili na problem y plant. Dyddiau yma yn gwneud, ac o'n i'n darllen pethau fel rhywfaint Agatha Christie, really, ond pethau fel Colin Dexter, y llyfrau Inspector Morse, a lot mwy o y pethau sydd wedi dylanwadu mwy ar y llyfrau Taliesin, yw cyfresu teledu, really, mwy fel Wire in the Blood, oedd yn slightly fwy seicolegol, falle, a rhai o'r dramau Scandi-Noir, a pethau fyna ddath yn ffasiynol iawn ar y teledu rhyw pryd bynnag oedd yr 10 yn ôl, so, cymysgedd o bethau, really. A wedyn, Gwen, oedd Alun yn cyfeirio at pethau, os liciwch chi mwy cyfoes. Beth yw'r dylanwadau ar eich gwaith chi wedyn o'r blynyddoedd diwetha yma, felly? Ond mae yna ddau awdur dwi'n hoff iawn ohonyn nhw. John Sanford yw'r un cyntaf. Dwi ddim yn enwog iawn fan hyn, Americanwr yw e, ond mae wedi sgrifennu llu o lyfrau. A un o'r pethau dwi'n hoffi fwyaf amdano fe yw'r hiwmor yn ei lyfrau trosedd e. A'r un arall yw Christopher Fowler. Sais yw e, mae e'n sgrifennu cyfres sy'n ffantasiol ond ddim yn ffantasiol hefyd. Mae e'n ymdrin â 2 hen ddetectif sy'n dal i weithio yn y Peculiar Crimes Unit yn Llundain. A mae hynny'n apelio fawr ata i. Dwi'n hoff iawn, mae e'n ddoniol tu hwnt. Mae pethau fel yna, mae'n amlwg i fi wrth ddarllen y bobl rhain, dwi'n mynd nôl atyn nhw a nôl atyn nhw. Dwi yn hoffi rhyw arlliw o hiwmor trwy lyfrau trosedd. Dwi'n credu bod e'n ychwanegu at yr awyrgylch yn hytrach na thynnu oddi wrtho. I chi fel Alun wedi sgwennu cyfresu, beth yw apel sgwennu cyfres o lyfrau yn ymwneud yn aml ag 1 neu 2 o gymeriadau? Dwi'n credu taw'r gallu i, o'n enwedig yn y llyfrau lled hanesyddol dwi'n sgwennu ar ddiwedd yr ail ryfel byd, mae gen i un brif gymeriad, Del Arthur. Hi'n athrawes, wrth gwrs. Mae hi'n athrawes, athrawes ysgol fach yn y wlad. Mae'n siawns i ymelaethu, mae'n siawns i gyfoethogi, mae'n siawns i chwilio am fwy amdani, i wneud y cymeriad yn fwy crwn trwy ddod o hyd i bethau newydd. Chi'n gwybod, hyd nes byddai'n yn y fed up arni, byddai'n parhau i sgwennu llyfrau Dela, achos dwi'n credu mod i dod i'r diwedd eto. A dwi'n credu to i fi, y broblem gyda'r llyfrau lle dim ond unwaith i chi'n gweld y cymeriadau, dwi wastad yn meddwl,
dwi eisiau clywed mwy am hwn. Dwi eisiau clywed mwy am y person hwn. Mae'r ail gyfres dwi'n sgwennu y gyfres gyfoes, dim ond un peth mewn ffordd sy'n gyson yw'r dref ffluglenol mae Seifion. A oedd hynny, wel math o esgus oedd hynny, achos os ydych chi'n creu eich tref eich hunan, gallwch chi roi beth ynoch chi yn y dref, a fel bod y llyfrau mynd yn ei blaen, wel mae'r dref yn tyfu. Chi'n gwybod, mae stadau newydd yn tyfu os ydw i hangen nhw ar y gororau. Mae pethau newydd yn dod i'r fei, ond gan mai fi sy'n rheoli hynny, mae hynny'n gweithio i fi. Beth dwi'n gwneud wedyn yw mae gen i brif gymeriad gwahanol ym mhob un o'r nofelau, mae yna 2 ohonyn nhw. Ond dwi weithiau, yn debyg i Alfred Hitchcock, dwi'n gwneud i ryw hen gymeriad o lyfr arall yn ddangos. A mae hynny'n damed o hwyl i fi, a dwi'n mwynhau gwneud pethau fel yna. Ond mae un o'r rhesymau eraill dros gyfresu yw'r cysylltiadau. Mewn cyfres di lleoli mewn tre, ych chi'n dod i sylweddoli bod yna gysylltiadau rhwng pobl, a mae yna wead cymdeithasol wedyn, ac ych chi'n creu llun drwy sgrifennu sawl nofel o gymdeithas gyfan. Oherwydd mae sgwennu trosedd yn rhyw fath o ddrych i gymdeithas. Felly, yn eich achos chi, Alun, wnaethoch chi cadw at geredigion a wedyn sgwennu un llyfr i ddechrau, wybod bod yn mynd i tyfu mewn i gyfres. Siwr dechreuodd y drioleg? Wel, fi wedi bod yn siarad yn ddiweddar, gyda cwpl o... Llwyd Owen, nes i weithio ar lansiad llyfr newydd Llwyd Owen. Ac oedden ni'n siarad tipyn am y broses o sgwennu, a pan ddechreuodd wneud i lyfr y fe, oedd e'n cynllunio'n fanwl iawn. Ac o'n i'n gweithio pan ddechreuodd i sgwennu ar drywydd llofrudd, doedd na ddim cynllun o gwbl i fi, a doedd na ddim cynllun am y llyfr, jyst dechrau sgwennu nes i, a nath e ddatblygu wrth iddo fe fynd ymlaen. So, ond really, dath y syniad o wneud yn droioleg, gant o hwnna y llyfr cyntaf i fi sgwennu, o'n i'n gwybod os fydde yna alw am fwy o'r llyfrau yna, anffodus mi oedd yna. Ond o'n i'n meddwl, tua diwedd y llyfr, o'n i'n meddwl, os oes yna alw am hyn, treoleg fydde'n gweithio yna, achos maen nhw'n lyfrau eitha, llyfrau trosydd ydyn nhw, ond yn wir llyfrau ar ddatblygiad y prif gymeriad, Taliesin McCreevy, os chi'n edrych yna fel stori dros y tri. A mae'r newid yn ei gymeriad a'i sort of i amgylchiadau fe yn mor eithafol. Mae'n anodd rili meddwl lle bydden ni'n mynd ar ôl tri. A oedd hynna'n sort of yn rhyddhad, achos o'ch chi'n meddwl, wel, mae'n mynd i orffen ar ôl tri anyway, so lle rili fynd amdano fe a datblygu fe, a rili wneud pethau eitha echrydus y diawledig iddo fe fynd trwyddo fe, a mae fe'n dod i ben wedyn ni. So doedd ddim cynllun cadarn ar y dechrau, ond mi ddath un mewn unwaith bod fi wedi sort of rili cael y dan groen y cymeriad. Fel o'ch chi'n gwybod wedyn bod y cymeriad yn dod yn fyw, achos mae'n un peth i ddechrau llyfr, ddim yn gwybod le chi'n mynd wedyn, ond mae'n ar y pwynt le i chi'n bedyddio y cymeriad, chi'n rhoi enw iddo fe, a wedyn mae yna rhyw bwynt yn dod le mae'n dod i chi yn y nos, neu mae'n nagot o'ch chi i fyny bod chi'n gweud i stori fe, neu dwi'n rhamanteiddio fyna? Wel, i chi wastad, mae bobl wastad yn gweud, mae'n elfen o bob awdur yn ei cymeriadau, neu prif gymeriadau, anyway, a mae i reini sydd ddim wedi darllen y llyfrau, mae Taliesin yn gymeriad eitha anodd, lletwydd sydd yn mynd ymlaen o bobl, so mae'n rhaid yn elfen o hynna yn o fi hefyd. A hwnna oedd yr un, mae'r llyfrau wedi sgwennu o 2 safbwynt rhan fwyaf, ond Taliesin oedd yr un o'n i'n rili uniaethu gyda fe. Ac, mae fe sort of yn fersiwn eithafol ohono i, really. Mae fe'n sort of, i fi'n meddwl bod fi'n dymlaen o bobl, ond dim wastad eisiau gwneud, a mae fe, dwi ddim hyd yn oed eisiau gwneud, so mae fe'n hapusach yn ei fyd ffynna, so mae fe'n ambell waith chi'n dal eich hunan yn meddwl o be fydde Taliesin yn gwneud yn y sefyllfa yma. Fi dal yn gwneud nawr, bod fi wedi cwpla sgwennu'r llyfrau. So unwaith bod chi rili yn sort of dim teimlo bod fe'n rhan ohono chi, ond falle teimlo bod chi'n rhan ohono fe, rili.
Ydy'r un yn wir am Dela felly, achos mae Dela wedi bod yn eich cysgodi chi mewn ffordd. Ai adrodd eich stori chi, neu defnyddio stori eich bywyd chi ac biwgraffiad i chi wneud gyda hi, neu oeddi hi yn gymeriad sy'n sefyll reit wrth ei hunan? Mae maybe o'n i'n dweud bod nhw'n clywed yn llais i yn ei cheg hi. Wel, fe fydden nhw, achos fi sgrennodd y llyfr, chi'n mo. Ond ar y llaw arall, mae hi'n debyg i fi, ond yn anhebyg iawn i fi hefyd. Mae'n llawer mwy dewr nag ydw i. Mae di cael mygwraeth gwbl wahanol i beth ges i. Ond ar y llaw arall, dwi'n teimlo'n agos iawn i fi. Am mod i'n ei hoffi hi. A dwi'n credu bod hynny rhywbeth pwysig pan i chi'n llunio prif gymeriad. Boes bach, mae rhaid i chi hoffi nhw. Mae rhaid iddyn nhw ateb rhywbeth yno chi. A wedyn pan i chi'n cymryd y gyfres gyfoes, mae 3 o brif gymeriadau gwahanol, a un ohonyn nhw'n ddynion. Fedrwch chi ddim yn ieithu gyda phob un, ond falle, fel mae Alun yn dweud, mae yna elfennau o brif gymeriad i chi'n cymryd rhywbeth i chi'n ei ddeall amdano'ch eich hunan ac yn ei roed nhw yn y prif gymeriad hwnna pwy bynnag yw e. Ac yn aml, yn aml, beth sy'n ei cymeriad yn ddiddorol, really, yw i gwendidau nhw, really? Ie. So, yn aml, eich gwendidau chi'ch hunan i chi'n rhoi mewn i bobl i roi bach o gnawd ar yr esgyrn o beth. Ie, achos y ddelwedd clasurol o detectif yn orddibynnol ar naill alcohol neu cyffuriau, neu mae rhyw nam felly yn mynd gyda y cymeriad cyn sicred a'r enw am y rhaid. Cyn y sesiwn, nes i eich gwahodd chi i ddewis nid darn i ddarllen, ond eich hoff ddarn o'ch gwaith. Felly, Alun, licio ti gyflwyno dy hoff ddarn a hefyd esbonio pam nes ti ddewis y darn arbennig yma? Wel, nes i o llyfr cyntaf yma fe o adrodd llofrydd. Ac mae yna lot o ddarnau o'r llyfr really, sydd yn weidlyd a'n eitha anghyffyrddus ac yn dangos tensiwn a hyn i gyd. Ond, really, os chi'n mynd at be mae lot o bobl yn cymryd o'r llyfrau, yn wedig o'r prif gymeriad, yw bod fe'n fwy eitha sy'n really yn ffitio mewn i'r byd. Dwi'n yn gallu ffitio mewn, dwi'n yn deall sut mae bobl yn gweithio. So, yn y llyfr cyntaf, mae fe'n cael ei bartneri gyda detectif arall sy'n ychydig yn fwy cymdeithasol o'r enw MJ. A na ddarllen detholiad fan hyn o pryd maen nhw'n cwrdd am y tro cyntaf. So mae hwn yn cael ei adrodd o safbwynt Taliesin, ond MJ sy'n siarad i ddechrau. Taliesin, yfe? Daw'r cwestiwn wrth y detectif a fi'n dangos ei fol ac yn magu coffi. Un o'r 5 oedd yn gwisgo siwt lwyd. Mae wedi cyrraedd ochr fy set heb i mi sylwi, nad yw'r bloneg o gwmpas i ganol ond amgrymu unrhyw un mor ysgawn droed. I ni wedi cael cyfle i gwrdd yn iawn eto. Ben Morgan Jones, ond mae rhai yn galw fi'n MJ. Ti wedi setlo mewn yn oce? Mae rhai yn ei alw'n MJ. Ond dyma nes mis dwi wedi bod yn y rhan o'r tîm detectives, ond dwi erioed wedi clywed unrhyw un yn yr orsaf yn ei alw'n unrhyw beth ond am MJ. Tybed os ta gwahoddiad oedd y rhai yna. Falle fydde well gyda fe tasa rhywun yn ei alw fe wrth i enw iawn am unwaith. Dwi'n ysgwyd i law a ceisio cofio gafel yn dyn, ond ddim yn rhy dyn, fel bydde'n had yn dangos i mi. Ydw'n iawn, diolch. Neis i gwrdd â chi, Ben. O, please, galwa fi'n MJ. Damia. Llai deimlo'n hun yn cochi ychydig am fod yn orgyfeillgar, a mae Ben, MJ, yn siarad eto. Mae Taliesin yn dipyn o lon pen. Be mae bobl yn dalw di? Tal? Na, Taliesin fel arfer, dwi'n ateb, cyn ychwanegu. Talcen 10, dyna mae fe'n feddwl. Dwi'n soli mod i'n gafel yn ei law o hyd, a dwi'n ei ollwng yn frysiog. Mae'r llaw yn teimlo'n llaeth, ond dwi'n stopio'n hun rhag i sychu ar yn rhwsys. Hynna rili sy'n rhoi
o'r llyfrau gyd yna sy'n rhoi blas yna chi, o math o fo yw Taliesin. Ie, mae'n rhaid bod yn mynnu nid talfyriad o'i enw yn yr enw llawn, a wedyn yn manylu wedyn ar esboniad neu tarddiad yr enw. Mae yna lot yn hynny, mae'n fath o telesgop o wahanol agweddau ar ei gymeriad. Mae yna ddarn slightly yn hwyrach yna fe, lle mae MG'n darllen dan y bapur, a mae Taliesin ddim yn gwybod a ddyle fe sefyll, a ddyle fe eistedd, so mae fe'n Dudalen yn sort of hanner pwyso yn erbyn y bwrdd a'n anghyfforddus, ond ddim eisiau symud nes bod wedi cael y papur nôl. Ond ie, fel o'n i'n gweud, mae fe'n fwy anodd. Cymru ni symud ymlaen at hoff ddarn Gwen. Gyda sgynnu trioleg, mi allwch chi weid, gyda unrhyw lyfr, pan ych chi'n dod i'r diwedd, mae gyd o'r cymeriadau'n marw. Ac mae'n un ystyr, pan ych chi'n cwpla Dudalen ola, sdim gobeith ffind mas mwy am y cymeriadau. Felly yn yr ystyr yna, maen nhw'n diflannu a falle marw. Ond gyda rhywbeth fel cyfres le chi wedi byw yn agos gyda rhywun fel Taliesin, a wedyn chi'n dod i'r diwedd, a mae rhaid dod â rhywbeth i ben. Chi'n ffindo hwnna'n anodd? Mewn ffordd, ond o'n i'n hefyd yn teimlo'n eitha hapus. Achos o'n i'n rili'n gwybod le i fynd ar ôl hynna gyda fe. O'n i'n hapus gyda'r 3 llyfr sut wnaethon nhw weithio allan. Oedd yn drist rili i feddwl bod fi'n rili mynd i dreulio lot o amser yn gweld y byd trwy lygad eto. Ond yr un peth oedd yn bach yn anodd oedd, mi nes i, fi'n gwybod os ydyn nhw wedi darllen y llyfr olaf, ond mi nes i sgwennu 2 ddiwedd iddo fe. Mae ddim i sbwylio fe i neb, mae fe'n amlwg os chi'n gwybod beth yw'r diwedd, beth allai'r fersiwn arall bod. Y fersiwn hapus a fersiwn trist, really. Oedd e'n anodd dewis pa un o'r rheina i roi yn y llyfr. So dim rili cymaint o bod fe'n anodd ffarwelio fe, ond anodd rili penderfynu sut i ffarwelio fe. So fel wnaethoch chi wneud y penderfyniad felly? Nes i... Y peth call byddwn i, ofyn i cwpl o bobl, i ofyn i Meleri yn y Lolfa, i ofyn i Catrin yng Nghariad i, ond nes i ddewis un yn yr un o'n i'n meddwl bydde'n ffitio ore, a nath bobl weid, fi'n licio sydd bod fe'n gorffen. So nes i, tys o bobl wedi dweud, fi'n siŵr am y diwedd, byddwn i'n mynd, mae dod un arall anyway, so mae'n iawn, ond na, just pigoen nes i ar y diwedd, nes i ddim, ond na ddim broses arbennig. Ie, mae fel Boris Johnson yn sgwennu llythyr yn cefnogi neu yn gwrthwynebu Brexit yn diwedd. Un yn saff a'r llall yn saff hefyd. Gwen, oeddi chi wedi dewis rhywbeth sydd yn cynnwys neu dod o fyd eich hathrawes neu rhywbeth arall sy'n mynd â'ch bryd? Dwi wedi dewis rhywbeth o'n nofel ddiweddaraf ein nofel gyfoes Maes Eifion. Y prif gymeriad y nofel yw Mererid. A mae gan Mererid anawsterau, mae hi'n ferch, dyw pobl ddim yn gweld ei ochr orau hi o gwbl. A dwi'n darllen tamed ohoni fan hyn. Yn syml dwi'n hoff o'r darn hwn, achos mae'r math o beth bydden ni didwlu gallu gweud wrth rai pobl, ond dwi ddim erioed wedi meiddio. A beth sy'n digwydd fan hyn yw mae Mererid wedi bod yn angladd. Gwraig y dyn mae hi'n cydweithio ag yn swyddfa'r gwrthodigion, dyn o'r enw Cledwyn, a mae hi wedi canfod bod y wraig wedi bod yn byw rhyw fywyd rhyfedd a thrist fel alcoholig anobeithiol, a sneb arall o'r swyddfa wedi dod i'r angladd. Felly mae hi nôl yn y swyddfa. Tua 3 o'r gloch, dechreuodd deimlo'n llwglyd. Yna chafodd ddim ers amser brecwast roedd yn hen bryd llyncu rhywbeth, coffi moca amdani felly. Wrth droi'r gornel i'r brif rodfa, difarodd ei phenderfyniad yn syth oherwydd roedd y criw poblogaidd wedi ymgynnull o amgylch y peiriant. Roedd Darren, yr un plorog gyda'i wallt wedi gribo i fyny fel crib ceiliog, yn dangos y label ar ei siwt i hana, ac yn ymffrostio faint a dalodd amdani. John Anthony, twal. Cyd i ddim na dan 200 hanner. Cerddodd Mererid tuag ati'n Tynaraf, gan feddwl y byddai'n werth rhoi sylw arbennig i'w dreiliau teithio, os oedd e'n gallu fforddio gwario mor wyllt â hynny. Yn anffodus, gwelodd Darren hi o bell.
rhoddodd bwniad i Hana a'i Benelin a bu bron iddi sarni ei choffi. Ges i sbort yn angla'r alci te? Byddai'n uchel wrth i Mary ddynesu. Ni atebodd am eiliad. Roedd hi'n prosesu'r ffaith bod pawb arall yn gwybod am hanes Gwenfil ac y buont mwy na thebyg yn cilwennu ar ei gilydd wrth feddwl amdani mynd yno mor barchus ac anwybodus. Gwthiodd ei harian i'r peiriant a disgynnodd y cwpan plastig gyda chlec. Trodd ac edrychodd arno'n ffug ddidwyll, gobeithio wir na bydd dim byd tebyg yn digwydd i ti nac i neb o dy deulu, y peth trista gweles i eriod. Os oedd hi'n gobeithio codi cwilydd arno, siomwyd hi. Good thing nad ethon ni te. Atebodd wrth un o'r merched biffian. Teimlodd Mary ei hun yn oeri ac ymlonyddu. Ti'n iawn, meddai. Achlysur i oedolion oedd e. Nid i blant ysgol sy'n rhy dwp i sylweddoli bod nhw'n edrych fel ieir. Cododd ei chwpan llawn a cherddodd i ffwrdd heb edrych nôl. Bu tawelwch am eiliad hir, yna daliodd ei chliw lais darren. Glywch chi beth wedodd hi? Gallai fod yn waith, meddyliodd Mary, wrth bwyso ei chefn yn erbyn drws caeedig ei stafell. Gallai fod wedi arllwys y coffi moca dros siwt ddrud darren. Bu hydoedd ers i'r llonyddwch peryglus hwnnw ddod drosti. I chi wneud lot fyna, Gwen, a nid yn unig chi'n cyflwyno Mary, ond chi hefyd yn cyflwyno cast bach prysur o gymeriadau, chi'n dod i plannu cwestiwn o bwyty rhywun sydd falle a gormod o arian i weiddo na ddyle fe fod. So, chi'n plannu hadau, lot fawr o bethau fyna. O, chi'n sôn yn gynharach o bwyty, yr holl syniad yn o'ch, gyda maes eifion er enghraifft, chi'n creu tre a wedyn chi'n cael adeiladu a wneud y te i'r dre hynny ehangu. Y confensiwn yw gyda lot o lyfrau trosedd yw bod yn ogystal â'r cymeriad a'r plot, a mae'r plot wrth gwrs gan amlan ddirgelwch, byddwch chi lleoliad fyd, mae lle yn bwysig. Felly, Garedd, y ddau o'na chi, falle sôn y bwyty rôl lle yn eich gwaith, gan dechrau ydych chi falle, Gwen? Wel, mae Dela Arthur, mae hi'n athrawes mewn cymuned fach iawn, ond wasgaredig iawn. A mae hynny'n bwysig, chi'n gwybod. Mae'r lleoliad yn bwysig iawn ym mhob nofel. Dwi'n ei symud i o gwmpas Cymru, achos mae faint o lyfryddiaethau allwch chi gael mewn un pentre bach anghysbell. Ond mae'r lleoliad bob amser yn bwysig. Mae'n rhoi rhyw flas gwahanol, rhyw naws gwahanol i bob stori. A dyna beth sy'n neis am maes eifion yw mae yna gysondeb yn y nofelau cyfoes. Chi'n gwybod ble yr i chi bob tro. A dyna beth sy'n apelu at fi. Dwi'n hoffi'r ddau'r beth, ond dwi yn credu bod y lleoliad yn bwysig i nofel. A wedyn mae gyda chi'r broblem wedyn yn y Gymraeg, mae beth mae pobl yn ei ddweud a sut maen nhw'n ei ddweud yn bwysig iawn yn y Gymraeg. Achos mae hynny yn ei gosod nhw. Mae'n rhoi nhw. Dim ond eisiau nhw agor i cegau unwaith, a chi'n gwybod o ble maen nhw'n dod. A dwi'n defnyddio hynny hefyd. Hyd yn oed lleoliadau pobl sy'n dod o bant. Mae hynny'n ychwanegu at y stori ac yn cyfoethogi'r stori, dwi'n credu. Mae lleoliad yn bwysig dros ben. O'ch chi'n neud na gyda darlleniad chi'n newydd gyflwyno ni, achos bod y darnau bach o ddeialog yn dyn iawn, yn nhw'n fyr iawn, o'ch chi clywed neu dechrau meddwl lleoli sut oedd o le oedd rhywun yn dod, jyst o rheini, achos un o'r cwestiynau ni wastad yn gofyn yw, o le chi'n dod, wel, racen yn aml iawn yn ateb i hynny. Gyda dy lyfrau di, Alun, wrth gwrs, maen nhw yng nghefn gwlad, mae Ceredigion yn hwnna yw'r tirlun tu ôl i nhw. A mae yn bresennol iawn, mae'n dod lan achos mae yna damwen car allan yng nghefn gwlad ac yn y blaen. Felly, beth oedd rheswm am ddewis hynny? O ti'n byw yng Ngheredigion pan ddechreuais ti'r gyfres? Na, o'n i'n byw yn Gaerdydd, ond ges i'n ngeni yn Aberystwyth. O'n i'n byw yn Aberystwyth nes bod fi'n 19. So,
really, dyna un o'r llefydd lle dwi fwyaf cyfarwydd o fe. Ond, mae'r lleoliad, yn enwedig yn y llyfrau yna, yn y tri llyfrau Taliesin, mae'r lleoliad rili yn holl bwysig, mae'n bron fel cymeriad arall. A fi'n meddwl, fel ti wedi gweud, mae rhywfaint o'r tu allan i Aberystwyth, mae'n ardal eitha gwledig sy'n adlewyrchu rili tirlun a naws yr Sgandinwan, mae'n fe'n eitha gwledig. Wel, fel welon ni gyda'r gwyll enghraifft, achos o'n yw erlun hwnnw yw y cymeriad, falle un o'r prif gymeriadau yn ogystal â Matthias, yma Richard Harrington chwarae, mae'r tirluniau yna mor fyw ag unrhyw gymeriad, falle. Yn union, ie. A maen nhw'n siwtio math yna o stori, yn dda iawn, y stori fwy tywyll, fwy seicolegol. Ond hefyd, dwi'n meddwl, gyda Aberystwyth yn enwedig, mae lot o bobl sydd yn byw yna yn adnabod rili o eillnau o fynd ar wyliau yna, neu fod yn student yna. A really, mae yna rhywbeth neis really, am gymryd lle mae gyda bobl lot o atgofion da sydd yn le yn ei meddwl nhw'n eitha heilog, lot o sport, lot o fynd allan a mwynhau, a troi hwnna ar ei ben yn neud yn rhywle fwy sinister fel enghraifft, fel yn Stephen King yn neud y llyfrau It, neu lle mae'n cael clown, lle pawb yn hoffi clown, doniol, o'r mae'n troi mewn i rhywbeth echrydus, a mae'r ffaith bod fe'n yn reiddiol yn rhywbeth mor diniwed a hwyl, yn neud yn fwy echrydus, achos bod wedi troi'n gas, math o beth. So mae hynna'n rhoi rhyw dimensiwn arall i'r ddeli. So really, bod fi'n byw yn Gaerdydd nawr, yr unig le i sgwennu'r llyfrau yma oedd i lori'r llyfrau yma o Aberystwyth. Dwi'n dal i ddifaru rhoi copi o It i'n fam, achos oedd rhywun wedi gweud bod e'n lyfr gwych. A nid oherwydd natur y llyfr, ond o'n i ddim yn sylweddoli wedi bod e'n llawn rhegfeydd. Ac oedd mam yn gypelgar, so oedd e fel yr anrheg gweitha nes i rhoi i'n fam. Gyda sgwennu yn y Gymraeg, ni wedi sôn am wedi y llyfrau o'ch chi'n darllen pan o'ch chi'n ifanc, a ni wedi cael, os licwch chi, awduron Saesnig, bron fel cynnyrch diwedd yr ymerodraeth oedd ar silffodd llyfrau, Richmond Crompton a Biggles a llyfrau am ysgolion bonedd fel St Trinians ac yn y blaen. Felly oedd hwnna'n rhan od o'n magwraeth ni, fi'n credu. Ond mae sgwennu trosedd yn Gymraeg yn rhywbeth cymharol ddiweddar. Os chi ddim edrych nôl ar draddodiad hir, ar y sgrin ar y foment, dyma yw y traddodiad, chi yw y traddodiad mewn i'r ystyr, achos yn y Gymraeg, i ni'n dod at bethau'n eitha hwyr. Oedd Bob Marley bron wedi marw ar rhywun Geraint Jarman yn dechrau gwneud reggae. A hwnna'n wir am lot o bethau. Felly, oes na rhyw bleser ychwanegol o wybod neu credu bod chi'n blaeniaru tir felly? O, pleser anferth. Pleser rwy'n cofio gweld Noson yr Heliwr. Sion Eirian, Lynne Beneser a Hywel Bennett yn trio siarad Cymraeg. Ac o'n i, ces i'n ngwefreiddio, o'n i'n meddwl gallwn ni wneud hyn. Gallwn ni wneud hyn. A do'n i ddim eriod wedi meddwl hynny o'r blaen. Fel o ti'n gweud, ti'n modd, yr holl... Ond na ddim byd i ddarllen bron o ran nofelau trosiad Cymraeg pan o'n i'n tyfu fyny. Ac yn sydyn iawn dyma ni ar y teledu. A mae'n gweithio. Mae'n ddidwyll. Mae'n naws wahanol iddo. Mae'r holl beth yn newydd ac yn wefreiddiol. Ac o'n i'n meddwl, mae yna o beth i ni ddim gymaint ar ei holi. A dwi wedi bod mor falch i weld sut mae rhaglenni trosiad ar y teledu yng Nghymraeg wedi cael y fath gynulleidfa. Dwi'n clywed amdano nhw yma am Rystem, am ffrindiau i gyd yn gwylio y gwyll, gyda gi stateless, nad ydyn nhw'n gallu cael y fersiwn Saesneg. A maen nhw gyd yn maen nhw'n ei hoffi nhw, maen nhw'n taro tant gyda pobl, maen nhw'n hoffi, fel o ti'n gweud, y tirlun, maen nhw'n hoffi hynny. Maen nhw atgoffa nhw o Sgandinwar, ond mae e'n fwy cyfarwydd rhywfodd. Dwi'n bod y mercher hefyd na dde, oedd hwnna'n rhoi dwyieithog na fed. Ie. So felly, dwi'n meddwl, dwi'n hynod o falch a mae'n anrhydedd i gael bod
ymysg y tir newydd, torri'r tir newydd yma. Achos dwi'n meddwl beth fyddwn ni wedi sgwennu fel arall. Gwedwch y gwir, chymod. Tysyn y ddim i fi ddilyn yn Gymraeg. Ond oedd y gynulleidfa, chymod, yn yr hen ddyddiau falle yn wrthi ni beth oedd yn anfoesol, chymod, yn licos, chymod, mae bron fel mynd yn erbyn y deg o'r chymyn, pan chi'n sgwennu y llyfrau trosedd, chi bron yn mynd yn erbyn yr hyn sy'n gypelgar ac yn y blaen, a chymod, hyd yn oed, pan dwi wedi sgwennu pethau mewn rhaid, fi yn meddwl am Mrs Jones Llanrug, nid bod hi byth yn mynd i ddarllen unrhyw beth fi'n sgwennu, a chi'n poeni mewn ffordd achos mae'n gormod i chi. A dwi wedi cael ambell i berson o lan i fi a gweud rhywbeth fi wedi sgwennu, a fi'n meddwl bod y person yn mynd i gwyno, ond beth maen nhw'n gweud yw, o ewch ymhellach, ewch yn dywyllach, ewch yn ddyfnach i hynny. Wyt ti hefyd yn cytuno dy Gwen, wyt ti sort of teimlad un o antur, y ffresni yma, torri cwys newydd gyda pethau, achos does dim lot o bobl yn ysgynnu yn llyfrau trosedd yn Gymraeg nawr, ond mae'n tymlo fel bod yna critical mass mewn ffordd. Ie, i wedi gwir, o'n i'n rili wedi meddwl amdano nes bod ti'n siarad amdano fe jyst nawr. Dim ond nes bod ti'n y 5 mlynedd ish. Mae llyfr cyntaf allan llai na 5 mlynedd yn ôl, really. So fi'n gymharol sort of hwyr i'r cyfan. O'n i'n adladu ar gefn llyfrau bobl fel Geraint Evans a Llwyd Owen. Mae yna bobl wedi bod o gwmpas Geraint Evans yn enwedig yn sgwennu am Aberystwyth. Wedi creu genre cyfan yn seiliedig ar y dre mewn ffordd, yn dweud? So, yr cardi noir, sort of, beth ma. Digwydd bod, actually, o ti'n gweud jyst nawr am bod ti'n poeni am Mrs Jones a Merched y Wawr am dylyfrau wedi bod nhw'n rhy ych o fi. Ond rhywbeth arall sy'n ddiddorol o ran, Geraint Evans, wel mab Geraint Evans nath weithio fi, actually, achos mae fe'n ffrind i fi, achos bod Cymru gymuned mor fach, oedd rhywbeth i digwydd yn un o'i lyfrau fe, oedd rhywun wedi cwmpl o star neu rhywbeth fyna, a rhywun wedi gwneud e. A dath rhywun lan ato fe yn rhyw digwyddiad, rhyw darlleniad, yn mynd, fi'n gwybod pwy chi'n siarad am yna. Oedd e ddim yn seiliedig ar neb, ond achos bod Cymru mor fach, a chi'n meddwl, mae rhai bod fe'n gwybod am hyn, a mae wedi sgwennu am y person yna oedd gwmpl ar y star, mynd, na'n gweithio neb, fi'n gwybod pwy chi'n siarad am. Ond mae Cymru mor fach, sy'n ni'n agor y ffenest yma na'r led y pen, mae mab Geraint yn byw yn Pembroke Road, nag ed? Mae wedi symud nawr. Oedd e byw yn y tŷ drws nesau ni, sy'n profi bod Cymru fach. Mae rhywun fel Llwyd Owen, wrth gwrs, wedi bod wrthi nawr wedi creu isilfflyfrau ei hunan, nifer fawr o nofelau, a mae wedi ffindo, wedi creu ddinas ei hunan ac yn y blaen. Gyda'r gwaith i chi yn meddwl fyddwch chi'n neud, a'i cadw at Ceredigion a'i chymod, oeddech chi wedi cwmpa mewn cariad ar lleoliad, hyd yn oed fydd Taliesin ddim yn gweld golau dydd to? Wel, mae llyfr yn dod allan dy fi nawr mis Ebrill. Mae'n rhyw 6 wythnos rhywbeth hwnna. Llyfr sydd wedi'i anelu mwy at oedolion ifanc, plant yn ei harddegau. A mae hwnna sort of really mae fe'n dechrau yn Aberystwyth, ond mae fe'n mynd i ryw leoliad ffug arall. Ond fi'n meddwl, sy'n ni'n licio cadw at Aberystwyth. Mae fe'n teimlo braidd fel tysyn ni'n sgwennu am rhyw detective yn Gydydd neu rhywbeth hwnna, falle bydd fe'n teimlo tyma bach bod fi'n mynd tu ôl gefn Aberystwyth neu rhywbeth hwnna, gwneud rhywbeth na ddylwn ni'n neud. Ond yn bennaf, fi'n meddwl bydd yna elfen ohono fe yn bendant yn mynd mewn i'r dyfodol, anyway. Gai ofyn i chi, o chi Gwen yn sôn am beth rhai o'r pobl chi wedi bod yn darllen yn y gorffennol. Pwy'r pobl chi'n darllen ar y foment, y llyfrau sy'n nesaf at y gwely, a felly sydd falle'n dylanwadu eich gwaith neu o lian ysbrydoli'ch gwaith? Dwi'n eitha hoff o Kate Ellis. Maen nhw'n ysgafn iawn. Ond mae yna elfen archeolegol ym mhob un o'i llyfrau hi. Dwi'n hoffi o Anne Cleves. Mae yna gymaint ohonyn nhw. Dyna'r peth, chi'n gwybod, mae'r dewis mor eang, gallwch chi fori mewn
cymaint o wahanol feisydd. O'n i'n hoff iawn yn yn ieuenctid, yn nes i gwrdd ag a Dick Francis, y joci. A mae fab... Ac yn hynod boblogaidd, ond oedd e'n gwerthu... Oedd e'n hynod o filodd. Oedd, ac yn ddyn hynnas dros ben. A mae fab wedi cario ymlaen ar gwaith, ac allwch chi'n gweld y joins, chymod, mae yr un peth a'i dad. Ond mae'r dewis mor eang, chymod, dyna'r peth, a dwi'n falch i weld bod y dewis yn Gymraeg mor eang, gwahanol fathau o nofelau trosedd, gan gwahanol fathau o awduron. Dwi'n gweld syniad yna o mab Dick Francis yn cario ymlaen y gwaith, achos mae'n hoff awdur trosedd i, James Lee Burke. Mae'n ferch nawr, Alef wedi dechrau sgynnu yn yr un modd mewn ffordd. Ydyn. Hwna'n hyfryd. So falle fydd yn plant ni Alun yn dilyn yn ôl yn trad mewn ffordd. Falle wir. Mae yna un cwestiwn sydd, falle dylen ni wedi dechrau da'r cwestiwn yma, achos dyma falle cwestiwn mwyaf. Pam bod sgrennu trosedd mor boblogaidd? Chi'n sôn am lofruddiaethau, gwad, pobl yn greulon, neu falle yn poenydio i gilydd. Pam bod y ffurf mor llwyddiannus? Rhywbeth wedys ti'n gynharach. Mae ti'n sôn am fod ofn pechu Mrs Jones Llanrug. Ond y pwynt yw hyn, mae yn bwynt dwi'n trio i wneud bob tro dwi'n gwneud rhywbeth fel hyn. Mae nofelau trosedd yn un o'r pethau mwyaf moesol gallwch chi sgrifennu a'i darllen. Y pwynt yw hyn, mae pobl yn cael eu lladd, ond mewn nofelau trosedd, mae rhywun yn hidio. Mae rhywun yn naill ai'r heddlu neu rhyw amatur yn fodlon peryglu hunain i ganfod y gwir. A beth sy'n fwy moesol na hynny? A mae hynny dwi'n credu yn is-ymwybodol yng nghefnau meddyliau pobl. Maen nhw'n meddwl am hynny. A'r pwynt arall sy'n digwydd yn aml iawn mewn nofelau trosedd yw, mae pethau erchyll yn digwydd, ond mae'n cael ei ddatrys. Mae yna gyfiawnder. Mae'r byd yn dod yn ôl i'w le. A dwi'n credu ar ryw lefel ddwfwn iawn, mae hynny'n taro tant â phobl, mae hynny'n ateb rhyw angen ym mhobl. Mae nhw'n hoffi hynny. Un o'r syniadau fi'n licio, nath rhywun weid unwaith bod chi'n darllen gyda'ch llaw dde, os chi'n digwydd defnyddio'ch llaw dde i bigo lan Paned y De neu Byron, chi'n darllen gyda'ch llaw dde. So felly, os chi'n darllen un o'ch llyfrau chi, pan i chi'n dod tuag at y diwedd, mae i chi ar ras, a os chi wedi gosod dirgelwch, mae yna rhywun cael ei llofruddio, so chi'n gwybod pwy sydd wedi'i wneud e, a fe chi'n cyrraedd fan hyn, mae'ch bysedd yn gweithio chi, mae chi datrys hwn cyn yr awdur, mae'r fath o ras yna. Fi'n licio'r syniad yna. Ac oeddi chi'n ffindo bod, so'n gweud bod y gwad yn cyflymu a felly, ond mae yna excitement wedi dod i ddiwedd pethau, o ti'n dechrau heb wybod le o ti'n mynd gyda llyfr cynta, Alun. So, oes yna excitement i chi yn hyn fel awduron? Yn bendant, ddim i fod yn rhy ymarferol am y peth, ond ar ddechrau llyfr, fi yng nghanol ar ddechrau sgwennu i nofel detective i ddod allan blwyddyn nesaf nawr. Ac mae fe'n waith caled i sgwennu rhyw 1000 o eiriau'r diwrnod, really, achos mae fe'n bach o slog. Ond unwaith bod chi'n dod â ddiwedd y peth, os yw hynny i wneud a bod chi'n gwybod bod dim sbel i fynd, neu y cynnwrf o just gael y geiriau lawr y dudalen, allwch chi fynd o sgwennu, sgwennu ambell 4,000, 5,000 eiriau mewn un diwrnod, jyst er mwyn cael ei gyd allan. Sy'n ni'n gallu gwneud ar y dechrau, mi fyddwn ni'n gallu troi llyfrau allan lot cyflymach na byddai dwi'n wneud. Ond yndi, mae fe'n gyffro yn bendant, Mae fe'n gyffro ambell waith bron, mae rhaid chi dynnu nôl achos bod chi'n mor awyddus i gael pethau lawr ar bapur. Mae rhaid chi gofio bod rhaid chi ychwanegu fwy o fanylion a pethau ffordd na jyst i greu mwy o darlun yn ytrach na mynd, a dyma fe. Ond oes yn bendant, fel i awdur cymaint yma fe dyllenwr. Dwi'n mynd i weid rhywbeth nes, sy'n mynd i codi'ch calonnau chi gobeithio. O'n i'n siarad gyda rhywun o'r Society of Authors cwpl o ddynodau yn ôl, ac o'n i'n gweud yn Gymraeg, mae rai llyfrau, maen nhw'n gwerthu 1000, a mae hwnna'n rhyw fath o, chi'n neud yn dda sy'n gwerthu 1000. O'n i'n meddwl wedi fe, wel, os taw 600,000 o bobl sy'n siarad Cymraeg,
hwnna'n meddwl bod llyfrau ar gyfer taledd sy'n cael ei sgwennu'n Gymraeg, bod nhw'n lyfrau trosedd neu beth arall, mae un ym mhob 600 o bobl yn ei prynu nhw. So hwnna'n rhyfeddol fel cyfraniad i'r diwylliant, achos ni'n sgwennu ddiddanu darllenwyr, odi ni'n sgwennu gadw'r gyhoeddwyr i fynd, a'r llyfrgelloedd, a mwyn ni'n hunain. Ond hefyd, mae'n rhyfedd mewn ffordd bod, chi bod yn fod i gael busnes na le chi yn mynd ar dren a gweld rhywun yn darllen eich llyfrau, neu bod chi'n mynd i anerch Merched y Wawr a mynd o lan i chi gweud, Gwen, fi'n dwlu ar eich gwaith chi, neu Alun pan ti wedi bod hyd yn oed nôl i Aberystwyth, a bod ti'n cwrdd â pobl, mae hwnna'n rhan o'r hyd fi'n credu yn y busnes sgwennu yn y ge. Yn wedig yn y byd ydyn ni heddi, gyda pethau fel y cyfryngau cymdeithasol, mae lot o bethau negyddol allwch chi dweud am y cyfryngau cymdeithasol, ond mae fe'n rili'n rhoi cyfle i chi gael adborth a cysylltu gyda darllenwyr. Allech chi ddim rili fod i dychmygu i gael, mae'n gweud, 20 mlynedd nôl neu rhywbeth hwnna. Allwch chi gael, mae bobl yn darllen, gorffen llyfr am 2 gloch y bore a gweud, oh my god, nawr gorffen y llyfr, di mwynhau fod i ar y stant am 2 gloch y bore. A mae hynna'n hyfryd. Mae hynna jyst yn deimlad gret pan chi'n cael rhyw adborth o rhywun yn uniongyrchol sy'n gweud bod nhw'n rili di mwynhau. A Gwen, oedd Gwen ar eich gwyneb chi pan o'n i'n disgrifio ymateb y darllenwyr ar gynulleidfa? Mae hynny bob amser yn gwneud chi deimlo, mae e werth e. Mae e werth e. Ond mae'n rhaid i fi gyfadde, tasyn neb yn darllen gair o'n waith i. Dwi'n credu gallen ni rhoi'r gorau i sgrifennu. Mae e'n mynd yn rhan o'ch ysbryd chi, mae e ymer eich esgyrn chi, gallwch chi ddim help. Dyna beth ych chi'n neud. Pam nes i orffen y llyfr, o'n i ar frys i orffen y llyfr sy'n mynd yn allan mewn cwbl o wythnosau mis Ionawr. A beth nes i weid, oce, wedi gorffen nawr, ni'n gweithio tipyn arno fe. Gyrraedd y diwedd, fi'n mynd i gymryd spell off nawr, dim sgwennu. A nes i bara ar ei wythnos, really, yn gallu watch y stwff redline. A wedyn, o'n i jyst yn dechrau diflasu ar y peth, really. Eisiau mynd nôl ati neu rhywbeth. Ie, mae'n rhyw fath o gyffur. Ni'n sôn am y gynulleidfa ar gyfer mas yna'n myd trydar ac yn y blaen. Dwi eisiau gwahodd Alice Hawkins nôl i ymuno â ni nawr, achos ni wedi cael cwestiynau o'r gynulleidfa rhithiol heno ar nos Wener yn yr wyl. Felly, os licech chi rhannu nhw gyda ni, Alice. Ie, diolch, John. Sgwrs difyr a diddorol iawn. Diolch yn fawr, Gwen a Alun. Reit, mae Gail Williams yn gofyn, oes yna elfennau hanfodol sy'n gwneud nofel drosedd yn Gymraeg? Hynny yw, nid yw ond y tirlun, ond rhywbeth elfennol yn DNA y llyfr. Na chi gwestiwn astrus. Fi'n mynd yn fympwyol nawr. Alun, gen ti ateb DNA hanfod y nofel trosedd yn Gymraeg? Wel, mae'n nôl i beth o'n i'n gweud, really, am y sort of wel, i dwtio fe nes ti weid am y 600,000 o bobl, y rheswm dy bobl ddim yn gweud pethau cas yn aml iawn am awduron eraill neu rhywbeth hwnna yn gyhoeddus yw achos bod nhw'n nabod rhywun, ti'n nabod nhw, neu maen nhw'n nabod nhw'n hunain. So mae'r adlewyrchu'r elfen yna mae'n rhywbeth allwch chi afel, dim pob llyfr yn neud o, mae'n rhywbeth allwch llyfrau Cymraeg rili afel ynddo fe bod os chi'n bwrw mewn i rhywun ar y stryd, mae 4-5 degrees of separation i gael am rhywun arall. Allwch chi rili ddefnyddio hynna fel tŵl. Allwch chi ddim gwneud yn Llundain neu'r lefonach yma, bydde fe jyst yn swnio'n wirion. So, yna beth un elfen rili Gymraeg, fi'n mynd gwrs os y ti rhywbeth hefyd, Gwen. Dwi'n credu bod hwnna'n yn bwynt pwysig dros ben. Mae'n hanes llwythol ni, fel llwyth, chi'n ma. Fedrwch chi ddim dianc ohono. A mae fel ti'n gweud, mae'n hollol wahanol i'r ffordd anhysbys yma o fyw sydd gan bobl mewn dinasoedd mawr yn enwedig yn Lloegr. Lle i ni'n disgwyl nabod pobl, i ni'n cwrdd â nhw, maen nhw'n synnu os ydyn nhw'n nabod pobl. A mae hwnna'n beth pwysig iawn mewn nofelau Cymraeg. Wiw i chi anghofio fe, chi'n modd, achos
fe gewch chi wedyn bobl yn dweud pethau fel, o bydde fe di nabod i, bydde fe di nabod i mami. Rhyw bethau fel yna, gewch chi ddim hynny yn Saesneg. A mae'r elfen honno o'r Gymraeg ac o'r gymdeithas Gymreig yn bwysig iawn, a mae'n dod allan bron ym mhob nofel Gymraeg. Gallwch chi ddim mwy o sgoiau. Dwi'n credu hefyd, dwi'n siŵr os mae'r cadeirydd fod i ateb gwestiynau neu gael ball, ond gyda sgynnu mewn mamiaeth, mae yna rhyw fath o agos atrwydd yntdo chi ag unrhyw beth sy'n digwydd yn y Gymraeg. Dwi'n teimlo yn agosach at unrhyw un fi'n cwrdd, dy le mae e, oherwydd bod fe neu hi neu fe yn siarad Cymraeg. A allai hyd yn oed meddwl am esiampl le o'n i'n gwneud rhaglen ddogfen am ydy loan sharks yn waith. Ac oedd y loan shark yma yn berson anymunol iawn. Ond o'n i'n licio fe tymau bach mwy achos taw loan shark Cymraeg. A fi'n credu bod hwnna'n rhan o fe, achos i chi'n, mae yna rhyw fath o agos atrwydd mewn trafod dwy ac yn y blaen. A mae Taliesin yn dyw e ddim yn rhyw fath o, rhywun sydd yn di-hyd a gweithio yn dinas, mae yna rhyw fath o gynhesrwydd o wedi. Fi'n credu mae'r cynhesrwydd yna yn gynhenid yn yr iaith ac yn y weithred o weithio yn yr iaith. Wel, yna ni, un cwestiwn lawr. Cwestiwn nesaf, Alice. Reit, un i Alun fan hyn, mae Winnie Davies yn dweud i fod hi'n hoff iawn o MJ a licio hi weld mwy ohono. Oes siawns y welwn ni MJ to, Alun? MJ, fi'n gwybod pwy Winnie, mae Winnie, fel o'n i'n gweud ar y cyfryngau cymdeithasol, mae hi'n gweud pethau nes iawn, so hello Winnie. MJ, wel, dim siap da iawn ar MJ, ar ddiwedd y drioleg, mae fe'n stryglan braidd, ond fi'n yn gwybod, really, never say never. Fi wedi gweud bod dyma ddiwedd ar trioleg Taliesin, ond be na i weid, o'n i'n sôn gyda am y llyfr sy'n dod allan blwyddyn nesaf, y llyfr detective. Mi wna i danglo rhyw fath o abwyd o flaen Winnie a pawb arall sy'n gwrando bod falle bydd yr enw McCleavey yn ynddo fe rhywle. Ond o ran MJ, falle, gan i weld, dim MJ yn symud mlaen, ond falle mynd nôl a gweld sut oedd e gynt, falle? Fi'n mynd o, gan i weld. Wel, fi'n credu mae Winnie'n gweud gymaint o bethau neis wedi gymaint o bobl ar y we. Fi'n credu le chi jyst sgwennu llyfr wedi MJ, just i Winnie. As ni Hollol. Falle na'i wneud hynna, ie. Hollol, mae Winnie'n... Hefyd, ti wedi gwerthu un copi yn barod, cyn bod ti'n sgwennu'r gair cynta. A bydde Winnie'n gwerthu lot o ti ffrindiau hefyd, fi'n siŵr. Mae Winnie'n, be mae'n gael yn influencer, fi'n meddwl. Hollol. Os yna gwestiwn arall? Wes, mae un wedi dod o Edinburgh. John Evans oedd yn yr ysgol gyda fi, fel mae'n digwydd. Beth yw'r crime nofel gweithaf mae'r awduron wedi darllen, Cymraeg neu Saesneg, a pam? Wel, allwn ni ddim... Am yr un reswm oedd Alun yn gweud, allwn ni ddim sôn am wedi unrhyw un. Yn Gymru na. Na, mi na i ddim enwi fe, am rhyw'r resymau, ond mi oedd na lyfr Cymraeg nes i ddarllen, anamal iawn dwi ddim yn gorffen llyfrau, ond mi nes i tynnu'r plug ar hynna ti hanner ffordd trwy dda, cyn i fi ddechrau sgwennu. Ac mi oedd yng nghefn y meddwl i, pan ni'n sgwennu'r llyfr cyntaf, meddwl, be bynnag sy'n digwydd, mi fydd yn well na hynna. A mi oedd yn lyfr eitha, gath ei sort of i glybori gan rai bobl, ond ni'n meddwl, o hyn jyst yn effernol. Ond ar ran ar dir mwy cyffyrddus, llyfrau Saesneg, mae'r llyfrau, beth o'r boi na, American, a mae fe'n James Patterson y fe. Mae'r rheina fel tys nhw jyst braidd yn formulaic i fi, a chi'n gallu gweld bod mae'r arwyr yn olygus, a mae'r merched yn brydferth, a mae nhw'n sort of yn bending the rules, and they get the job done. Mae hynna jyst yn rhy amlwg, fi'n meddwl. So unrhyw un o'r ein arwyr. I rhoi tyma bach mwy amser i Gwen, dwi'n credu os mae Dan Brown yn sgwennu trosedd, yn sgwennu dirgelwch, allwch chi defnyddio unrhyw dudalen gan Dan Brown i brofi sut dim i sgwennu. Felly, na chi'n ateb at rhoi, sy'n rhoi cwta 100 munud ychwanegol i chi feddwl am eich enw chi a llyfr chi sy'n mynd yn syth mewn y dwbas bwriel, Gwen. Does na neb yn poeni fwy bod chi'n mynd i roi'r llyfr lawr
ar ddiwedd y benod na Dan Brown. Mae pob penod cliffhanger amlwg. Sorry, yeah, anyway, Gwen. Wel, darllenes un yn ddiweddar, ac o'n i mor grac ar awdur ar y diwedd. Dwi'n mynd hyd yn oed yn cofio beth oedd enw'r llyfr nag enw'r awdur. Ond oedd wedi torri un o'n rheolau mawr i. Oedd wedi defnyddio llyfryddiaeth 4 bachgen bach. A Pryn wedi sôn amdanyn nhw, a ddim wedi ymdrin ar achos, ond rhyw fwydro dros broblemau personol y detectif. Ac ar y diwedd, dim ond fel rhyw addendum, medde fe, a dython nhw o hyd i gorff y 4 bachgen bach yn farw hefyd. Ac o'n i mor grac ar awdur. O'n i mor grac ag e, achos o'n i'n meddwl, dwi'n gwybod taw ffantasi i ni ysgrifennu. Dwi'n gwybod hynny. Dyw llofruddiaethau a trosiadau go iawn ddim fel hyn. Ond diolch, mae angen parch. Mae angen parch i'ch cymeriadau. A mae angen i ni, i fi beth bynnag, i gydnabod bod pob llofruddiaeth, pob marwolaeth yn bwysig i rywun. A mae defnyddio eich cymeriadau fel rhyw ddarnau gwyddbwyll a'i taflu nhw oddi ar y bwrdd. O'n i'n meddwl, gallai ddim darllen y mwy o wlaeth y dyn hwn. Oedd hwnna, dwi'n teimlo fel gweud amen. Diolch, John. Diolch. Oedd hwnna'n lith. Oedd e hefyd yn gyson, gyda beth o'ch chi'n gweud yn gynharach, y parch hyn, bod chi'n parchu y cymeriadau a chi'n poeni beth sy'n digwydd i nhw, a dyna pam i chi'n creu cymeriadau sydd hefyd yn poeni ynghylch y cymeriadau eraill. Ni wedi bod yma am awr, nes i moch o bethau ar y dechrau, na i ymddiheuro am hynny eto, ond diolch i chi am achub yng nghamu drwy siarad mor hiawdl a diddorol am yr awr ddeta. Felly diolch Alun a pob lwc gyda'r llyfr sy'n dod mas mewn 6 wythnos a'r nofel flwyddyn nesaf. Gwen, gobeithio fyddwch chi'n parhau i sgynnu a llai sicrhau chi fydd e byth yn wir bod neb yn ei darllen nhw, er bod chi'n mynd i cario ymlaen i sgynnu os does dim cynlleidfa. Diolch i Alice am gyflwyno gwaith Gareth Williams a hefyd am rhoi'r cwestiynau i ni. A hefyd yn wir i'r Wyl Crime Cymru yn ei chyfanrwydd am cyflwyno Geraint bron, y prysurdeb a'r wledd a'r holl weithgarwch sydd yna y maes y nofel. O'n i yn edrych am cwpl o nofelau i adolygu jyst penthnos yma, ac yn wir ffindes i, mae cwpl o nofelau newydd wedi dod mas wythnos yma gan awduron yn Saesneg, a mae'n credu bod llyfrau eraill gan Alun ar y ffordd, a dwi'n siŵr bydd yna mwy i ddod o Gwen hefyd. Felly diolch yn fawr iawn i chi gyd. A tra bod ni yma, gael sofyn yn quick, John, pryd mae'r un ola dy dreoleg di'n dod mas? Hwna'n dod mas yn mis Medi. Right. Ac oedd e'n anodd iawn, achos o'n i'n teimlo bydde rhaid falle lladd un o'r cymeriadau. A i dweud y gwir, nes i mynd a gofyn i'r lolfa, os oedd yn bosib cael nofel bach arall i cael fi mas o'r conundrum na, ond na, yr ateb. So, mae'r cliw yn y teitl y diwedd yw y diwedd.